Tuñí añáre yar agottú attack goijjó de, añí tuáñre kessú no hoi. Na? Lekin tuñí añár abas kengori bon goittó hoilá tuñí? Hé? Tuñí gumra kiyólla gorór maincóre? E kemor maze asé, añára asé, gyan no táke, gyan hoddé yián. Kemor maze to fusár loi sóko tuáñra fun gorí ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji mastor Rashid sáb, ken asó, gom asó né? Tuñí, tuáñr wadar modde tuñí kayem nái, sóiya tuáñr iman pakka de yián. Tuñí hoiyó de iín añár personal modde lamai diyó, hoiyó no. Lekin tuñí personal lamaiyó de sis ehón giyar modde duñror kiyólla. Etolla añí tuáñre hoiyí de híin ó añí hér di feçáir. Duniyai fúnok ki hoiyí de yián. Hotá buijjó né? Tóile ke tuñí añáre hoiyó de añí giyar modde lamai faittám, no lamai, tuáñr personal di de en hoiyó. Tóile híin abar video banaiyóre tuáñr hotá híin, tuñí personal di de hotá híin arekzonore keéngori giyé. Tóile tuñí dui hotá, dui muk, tin ciyara de yián, tuáñre tuñí forisoy dila de na? Tóile añí tuáñre di feçái de juab híin só, tuáñr hotá só añí video lamai dir, duniyai fúnok, híyar baade kéla cúru dahá zaibo né. Tuáñre Allaye de asé hoddúr toufik diyé, añáre Allaye hoddúr toufik diyé, yiánor fáisala Allaye goríbo. Enne, tuñí hoddúr hókkor uore asó de, tuñí hoddúr batel de, híyan Allaye deháibo. Cúkuriya. ARSA kiyá tái no farer bana, ba RSO kiyá tái farer, Islami Jamaat kiyá tái farer, Nobi Sinna Dhahaittor in kiyá tái farer, Abdul Hakim Dhahaittor in kiyá tái farer, Munna Dhahaittor in kiyá tái farer. Yián to ekkán hotá beci important, onare buzái di añí. Sammettún zindigi karwai óibo. Híinor zodi se añára ARSA buli hoiyóre proof gorí fari buli hoilé kemottún, híinore dóri ore Bangladecor hókumote ere ziyólot no dibo, tarare Bormar hókumotore gosái dibo. Kemor maze hono ektelaf no gorer añára. No? Añára kemor maze hóraf maincór hélaf action loidde, hóraf manúic ín beggún ARSAr beni eledde. Ere hono Islami Jamaate kessú no gorer, hono de asé, ere de asé, RSO kessú no gorer, honikka kessú goredde no ore. Za kessú gorer, hín de asé, e ARSA goredde, zetará tui ARSA, tuáñra banaiyé de ARSA goredde. Tuáñra ARSA goredde hín, tuáñra banaiyé de ARSAre. Hotá aró beci asé, añí no hoidde. No, añí yattór beci hoi fari. Eddúror maze buzi fariba, lekin tuñí añár awazore bon gorí no fariba. No, añí tuáñre message diyóre hoidde hotá yián. Tuáñre message diyóre hoidde hotá yián. Añí hoi fari tuñí clip yián tuli fariba, yián tuli fariba, clip. Hono muckil nai. Hók hotá hoidde, honodin de añár zuban de asé no loribo, incállah taala. Tuñí añár awazore rukibálla kucíc goródde, hókkor awazore rukibálla kucíc goródde tuñí. Iba e Rocid iba. Nizor de asé Nozbul Ainor maze muk hámica fakta de asé fula dile tiya táke de Rocid iba. Tuñí añár awazore keéngori bon goríba de bái? Tuáñr dhilla de asé lorzo de iman yián no añár. No? Añí tuáñre hoidde. Tuñí añár awazore bon goríba de. Alhamdulillah. Duniyar maze añáre kinonne foida no. Añár sóda Allar loi goijjí añí. Añár sóda Allar loi goijjí añí. Duniyar maze añáre kini fare de illa manúic foida no. Besa zader bútore no. Macállah, hotá beci cúndor hoiyé ya. Añár awaz bodoille buli hoiyó, añár awaz kebela thík nai buli hoiyó tuñí. Beci cúndor gorí hoiyó hotá. Lekin tuñí tuáñrttú fusár loicó, tuñí goródde ham yián ki Bormar mufadot, ki Rohingyar mufadot? Añí honódin ARSAre hótom goittó no hoi, tuñí añáttu gorí abar fúno bekkún. ARSAr roya tobdil goittó hoiyé de, ARSAr mind tobdil goittó hoiyé de, ARSAr golot ín tobdil goittó hoiyé de. Hár woktor maze 2012 loti aziya foijjonto yián hoiyé de, tuáñrattún hámuke fight gorá foribó, Borma government loi, Mog loi fight goríyore zomin luwa foribó. Noóile tuáñrare ódode háirat hísabe rakíbo de. En hoilam diba añí Háfez Solimot. Mane, aijja tuñí mastor Rocide hoódde añár roya bodoille de, añár kebela bodoille de, añí Bormar thutthu no to. Añí Rohingya koumore ettefak de, ettehad aníballa saidde. Tuñí hoiyó de tuáñr endilla endilla awaz ókkol asé eçé. Tuñí hoiyó de añí Bormar original, añára hoçiyar dui lombor niki? Añára ki dui lombor? Tuáñre Borma government e attú attú diye buli añáre no de, en ne? Añáre no de ki attú attú? Tóile tuñí buzi faro, en no ne? Tóile etolla tuñí yián ekkán cizor uore kéyal rakíba. Tuñí ziín gorór, íinor duara koumor ektelaf ódde kiyamot foijjonto, híinore tuñí rukí nofaribá. Tuñí zibá dibáid cúru goijjó, ARSA eggúar modé 15 óibo de. RSO dikké toó né, eggúar modé hoó óiye, 15 óiye. Yá yó ARSA eggúa 15 óibo de, ARSA re bái nofaribá. Lekin ettefakiyot aníyaré tuáñra héçe uore fura koum miliyaré siyasotdan adde faitar, ín bekkún miliyaré ham goittó hoiyé de. Tuáñr kilif ekkán fúinni de, ekkánor juab di de tuáñre. Tuáñra Rohingya koumor tobahir mazé Ataullar fáñti fáñti tuáñr sát asé. Tuáñra tarare tuilló de. Tuáñra maincóre war goráiye de. Tuáñra maincóre gumra goijjó de. Aziya tuáñrar golti añárar koume de asé bukter de. Aziya tuáñrar golti duara añárar koume duk fadde. Aziya tuáñrar golti duara añárar koume zulum fadde. Hé? Háiliyar dheilla boyan, aijjar dheilla boyan. Hondilla iman tuáñrar iín? Hondilla iman? Mutazalzal? Hé? Fosímikká boyar maille fumikká sóida goríba, fumikká boyar maille fosímikká sóida goríba tuáñra. جواب دیتے ہیں ہم اینٹ کا پتھر سے، جواب دیتے ہیں ہم اینٹ کا پتھر سے، سیکھا نہیں ہم نے زبان کو چپ کرانا۔ Keén golot óiye de? Añára 1960 baade lóti añára fiça hát así de. 1961 lóti añáráre maredde Bormaye, Moge. Tóile añára 2012 mazé añáráre bazaiyaré zibá añáráre maijjé, añárar toboli gola maijjé. Nizam mari saidde itar niyan niki tuáñr Islam? Iba niki tuáñr kebla? Iba niki tuáñr din? Allaye de no hofalla? Allaye de no hofalla? Allaye ki hoiyé de yián fúno. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Yián hoiyé de, óine? Tóile Allaye arek zagar modde zaiyaré ki hoór? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó mastor Rashid sáb, tuñí haré hoiyó de iman, iman de asé tholthoilla iman? Tuáñr iman yián iman né? Há? Kene mondirot zor, kene mosjidot zor, hoçé zor de hín? Hoçé hoódde hotá hín, hálle hoódde? Ibá Háfez Solim. Háfez Solime honíkor mufador modde hotá no hoó, fura koumor mufador modde hotá hoiyé de. Háfez Solime honíkor pitthu no goré. Há? Itkar juab fattor de, de, de. Tuáñr zuban tez de, tuáñr zuban tez de, yián amma de, tuáñr zuban beiman de, yián hoó na kuare. Yián no hoiba? Ki hoiyó de tuñí? Tuáñr ekkán tuáñr hotá eçé asé, añí tuáñre eçé foóñsaiyum. Mane, añí tuáñre hár woktor modde hoiyí de añára party bángi no faijjum. Ki añárattú ujudot honíkka nái? RSO hoó diba ujudot nái, Islami Mahaz hoó diba ujudot nái, kitab kolom hoó diba ujudot nái, Arun hoó diba ujudot nái. Tuñí háre ki hoó de zodi, hálle hoó de hotá hín? Borma governmentor siyasot goríbolla sodde? No faribá. Hé? Tuñí hoiyó de añáre hótom gorí no, tuáñre añí ki hótom goittá? Tuáñre hótom gorí asé to Allah. Hé? Allah iyé de asé, banawot iri bekkún buzé. صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کی اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کی پھولوں سے۔ Ói mastor Rashid, ín hoçé marar fattor, kiyólla marar de fattor? Uggúa uggúa tokorir cek gorí so. ARSAr mufadote no hoi, Islami Mahazor mufadote no hoi, kitab kolomor mufadote no hoi, RSOr mufadote no hoi, fura koumor mufador modde hoiyé de. Ehón hoçé asó tuñí? Hé? Tuñí hoiyó de Rohingya ókkole goloti goijjé de, Borma ókkole, añára goloti goijjí de, Moge en goijjé de, añárar fara háli gorí raikké de. Mane, hodún maijjé? Hísab gorí so. Añárattú loite loite ekkuare kaththara dol felaiyé. Tarfore hukumot táite hoódde tuñí? Hé? Tuáñr dialect, tuáñr dialect, tuáñr tokorir fúno. Duniyar history study goró tuñí. Beca beci maincóre zolil goijjó, no? Añára mastor Anwar sábore tuñí zolil goijjó. Lekin tuáñre honíkka de asé juab no de. Allaye añáre zuban diyé juab di fella buli ore. Añáre juab di fella buli Allaye zuban diyé. Añí juab di de bútore, añí cup táki de bútore no. Añí nizor defa gorí zani, yián añár hók. Añí yián hámica istemál gorát tákiyum. Dusára lombor hotá óilde, añí mastor Anuaroré bizziti goijjí fori hoiyó tuñí. Mastor Anuaroré to añí beizzoti no gorí, bolke añí Mastor Anuaror difár modde hotá hoiyí de en asé de. Bútoror zin siyasot dan asé, Mastor Anuar lóti loi, Taher lóti loi, zin asé. Hás gorí Mastor Anuaroré añí bicí kodor gorí, íbaré añí honódin beizzoti no gorí, bolke híbar zerfua zibá Amerika táke, híbar uore oñl tuille de, ó añí híbar hémayotor modde boyan lamaiyí. Kiyá? Bego gura mela faijjó. Tomolla laimmé de yían to bout bicí. Na? Walakin tuñí zin zin hotá hoór, hínor honó asbab nái. Dusára nombor zibá tuñí añáttu interview loito saila. Hér bútore añí ki hoilam de, añárar ham ARSA re hótom goron no, ARSA re banon. Tuáñrar clip ín asé só. Há? Añárar ham honó party re hótom goron no. Zodi añárattú ham uggúa zodi takotwar ówa foredde óile, takot bana foredde óile, tóile añárattún ettefakor modde aa foredde. En hoiyí de añí. Mane, tóile añí yar age añár bicí bicí tokorir asé, añí koumottún háñttuwa party maiggilam. Añár tokoriror modde asé. Uggúa partyttú 15,000 or dóre fous ta foribó hoilam. Kiyá, Mogottú 13wa party asé, añárattú háñttuwa óile ta foribó, kiyá, añárar zomin ekkán de tolla. Tará manúic bicí zabe, tará party bicí goijjé, añára manúic homi zabe, añára party hom goijjé. Lekin mukabalar modde amuke ta foribó. En hoiyí diba añí. Mane, tuñí aziya hoó diba ki hoó de? Bosu Aung San ye ziba, Bosu Ne Win ye ziba fail banail, Bosu Aung San ye ziba añárálla history leikké, híba kamel goríballa sódde no? Enne? Há? Ye tuñí goijjó de ki? Munnare dawot di diya gore, tarare hótom goródde, hótom gorí faribá? Há? Honódin no faribá. Híyar baade, accá, tuñí hoiyó de 2012 Junor 3 tarikor baade, ode ode añárattú golot óiye de, tuáñr clip añárar asé. Mane, tóile tuñí añárattú golot óiye de hoi ekarar goijjó tuñí. Fonná hoddúr zano yían to no zani añí. Tuñí Mastor Rocide fonná hoddúr zano yían no zani, duniyai boinne loti. Duniyare study goró tuñí. بغیر طاقت کی کوئی دنیا نہیں ملتا، کوئی حقوق نہیں ملتا۔ طاقت ہی ہونا پڑتا ہے۔ اگر تمہارے ہاتھ میں طاقت ہے، تمہارے ساتھ عدل ہے۔ اگر تمہارے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے، تو تمہارا عدل نہیں ہوتا ہے، تم کو غلام بنانے کا کوشش کرے گا۔ دیکھا، زندگی میں کبھی تم نے سوچا ہے غلام کس کو کہتے ہیں؟ ابھی تم نے غلامی زبان سے آواز نکال رہی ہو۔ تم نے غلامی میں پھنس گیا ہے۔ ماسٹر رشید صاحب، تم وہی غلام ہو جو برما گورنمنٹ نے بنایا ہے۔ تم وہی الفاظ استعمال کر رہی ہو جو تم کو برما گورنمنٹ نے سکھایا ہے۔ تم وہی تعلیم استعمال کر رہی ہو جو برما گورنمنٹ نے تم کو اسکول میں سکھایا تھا۔ You understand? تم ہمارے ساتھ بات کر رہی ہو؟ ہم کون سا حافظ سلیم ہے؟ ہم بیکا ہوا ہے؟ تم جیسے ہزار آ سکتا ہے، لیکن ہم حافظ سلیم کو نہیں خرید سکتا ہے۔ Tuáñra añár biodata hoiyé añí. Doulot añár age fise duñrer. Tuñí añí Háfez Solimore besa kina óiye hoilá de tuñí? Ói Mastor Rashid, há? Tuñí hokuk hísabe kissú no. Tuáñr Umamul Muttahida, tuáñr Aqwam Muttahida, tuáñr duniyaiye ki dibo de tuáñre? Báñs ówa dibo de, báñs ówa. Ar kissú no dibo. Há? Yazin oin dórai diyo tuñí. Kemor mazé oin hínore niyaibolla kucíc goró. Buijjó né? Munna loi aró, Munnare ducmonti agaraiyó, aró sure ducmonti agaraiyó. ARSA re, há, golot bekkúnor bútore, añí to korir mata háttor mata hotá bekkún hoi aiccí. Lekin íba milai fare. Allar nozdikor mazé manúic uwá bicí dhoóñr, maf goróiya de maf doóiya. Mane, maf sóiya, maf goróiya, Allar nozdikor mazé bicí dhoóñr. Tuñí ki cíkaiyó de maincóre? Há? Tuñí loi aile hotá hoilam de, ín yad goró tuñí? Tuáñr eçé asé, kilip moujud asé só. ARSA re añí hótom goittó hoiyí, haré hoódde hotá hín? Há? Ín ki hoiyé de tuñí, tuáñr rekod eré asé aré. Tuñí ki hoilá de? Há? Tuñí Suge suge saiyóre beimani goró de tuñí añár loi. Añí de beimani hotá hoddé no hoi. Tuñí añár loi zettót interview goríba hoiyó, hétte yó hoiyé de, ARSA hoóde ibáre añára hótom no goijjúm, ibáre banaiyúm de hoiyé de. Tuáñr zubanor mazé zibá tes asé, awaz asé, imani dár di faro né só, kolmar dár di faro né só. Buijjó né? Imani dár ar de kolmar dár saiyó. Hók loiyóre batel honódin no fare, yián yad raikkó tui. Deikkó né? 2012 lóti Ruáingar bútore zedún batel asé, bekkúnor ekkán ekkán nukta dak di diyóre dahái di diba Háfez Solim. Yián yad rakíba tui. Buijjó né? Hiyar baade añárar manúic parliamentor mazé uiththíl, Tensing hókumotor parliamentor mazé. Ruáinga boni no uçé, Bangali boniyóre uiththíl de, yad raikkó tui. Hén honó Maikhalal nái. Háfez Solim loiyóre, Háfez Solimor hotáre hílaibálla. Kiyá? Háfez Solime hotá hoódde Kuran adde hádis adde, Kuran adde hádisor ruconittú hoódde hotá. Tuñí abar hontí aiccó Mastor Rocid? Eé? Tuáñre hoóilam añí, Yurop Amerika ola siyasot gorédde híinoré tuáñra estadi goró. Eén hoóilam tuáñrare añí. Angerazi fore ókkolore hoóilam añí. Kiyá hoilé, ítara Kuran adde hádisor estadi gorí, yar baade Islam musolman loi kéla cúru goré de tará. Héçe tará kissú beimani gorí, musolmanoré ki goré de? Nise rakí de. Hotá buijjó né? Tuñí kélaiba cíkko de, no faribá. Deikkó né duniyai ulthi aiyér de yián dehó to? Há? Afganoré saiyóre ibrot hásil goró. Ói Mastor Rocid sáb, Afganoré sai ibrot hásil goró. Allaye hontú hoçé keéngorí keén gorái fare de yián só tui. Etolla musolman boni táko, Islamor daiyarir bútore táko. Musolmanoré dúka dibálla kucíc no goríba. Musolmanoré nizor koumoré dhufáibálla kucíc no goríba. Tuáñr zubanor kilip diyan añí tuáñre di feçáil. 2012, 2016, 2017t Ruáingattú golot óiye hoiyóre zin boyan diyó. Ruáingare tuñí zindigi bór gulam banaiyóre Borma gobormentor hósara háiballa, Mogor hósara háiballa, rakíballa toiyar asó de manúic íba tuñí no né? Eé? Íba añí no. Eé? Ói Tipu Sultane uggúa ceer hoilde, híyan yad raikkó na. Ceeror eddin, gidoror 100 din. Ceer boniyóre zinda táko na. Gidor kiyá bonito sór? Íba Tipu Sultanor alfaz. شیر کا ایک دن ہوتا ہے، گیدڑ کا 100 دن۔ Mane, histori estadi goró na. Bekar mator giyóre, bekar matilé dóra fori zaiba goi. Etolla no matiyóre cúndor gorí hotá hoó. Tuñí hoggúa midiyat goijjó añí hoi fari. Mane, honó ham no óibo. Háfez Solimor awazoré alhamdulillah koume biccác goré. Koume mane, yián yad raikkó to. Kiyá? Háfez Solimullah e dukan óde 500-or uore tokorir asé bana Háfez Solimullah. Uggúa uggúa tokoriroré uldhai uldhai aníyore sai faribá tuñí. Fúno, Háfez Solime zomin saádde, zominor mazé Islam saádde, zominor mazé ettefak adde ettehad saádde, zominor mazé Ruáinga armi saádde, zominor mazé Ruáingar bajet saádde. Íba Háfez Solim, yián yad rakíba. Hotá buijjó? Mastor, moloi, háfez, ustad, foicáwala, ínoré Háfez Solime forok no goré. Mondu, Busidong, Aikkaf, ínoré forok no goré. Háfez Solime cúdu ettefak adde ettehad saiyé de. Allar nobir hádis uore yad rakíba. Ajam wal Arab, aswad wal abyad illa bit taqwa. Allar nobir hádis. Mane, fonná zano de ínoré abar taza. Hár hotá óilde, hár hotár mul ekkán óiye de bana. Tuñí goró, añí gorí, ze goríba goró. Cúdu Ruáingar mufador mazé ham ówa foribó de. Ere añára Borma goborment no lager, ICC, ICC hoóde íno no lager. Honó duniyar mazé insaf goijjé de nái, insaf ottí asé de asé de bana. Mane, fúredde íba Ruáinga koum, moredde íba Ruáinga koum, maredde íba Ruáinga koum. Ínoré keéngorí ettefakot aníba de, ínoré keéngorí komformais goríba de, yíanor mazé báfo goi. Oinno gín gorónor mazé koumor faida óibo de no, bolke oinno kiyór faida óibo de. Ar tuñí zibá sabjekt loiyóre laimmó, íba to Borma gobormentor furan fail. Nai tuáñre ageyó hoiyé, ehóno hoór, hailló hoiyó. Ki tuñí bana Bormar modde tuñí accíla, añára no accílam en no. Añára así, tuñí asó. Eé? Newain óiti loiyaré, Onsain óiti loiyaré, zidún tará fail ókkol banaiyé, dostur, kanun, konstitushen, tuñí zuban zibát buzó ri. Mane, ziín banaiyé hín bekkún añáráre hótom goríbolla banaiyé dé, añáráre ojut rakíbolla no bana tará. Tóile etolla tuáñtte hár woktór mazé ciz yián buzá foribó dé, koum ibá hár woktór mazé mozlum. Mane, yar agor tokriror mazé asé ze koum 5 bosór gulamir mazé táke, hé koume de asé gulamire azadi buzé, en hoilam añí. Tóile aziya Rohingya koum gulamit asé de ho bosór óiye? 70 bosór óiye. 70 bosóror mazé gulamire keéngorí azadi buzíbo de? Híyanore tuáñrar dil maincé keéngorí azadi buli hoi buzáiba de? Híyanor mazé buzí farór né kissú? Etolla gulamire azadi buli hoiyaré koumor muntu pec no goríba. Gulamire gulamiye pec goró. Mane, etolla yián no tháriba de koumor bútore manúic nái, asé. Añáttin aró házaró Solim niyoli zaibo goi. Añáttin aró házaró Solim niyoliyaré tuáñr dóil házaró Mastor Rocídore hótom goríbolla manúic táibo. Añí to ki, añí buró ói giyí goi. Añár sinta tuñí ebbe no goijjó. Mane, lekin tuáñr mukabela goríbolla, tuáñr hotáre buzíbolla, 40 lakor bútore ki 10 lak no táibo né? Eé? Etolla tuñí zibín gorór, í cúndor no, Mastor Rocíd sáb. Etolla, aiyó, tuáñra bekkún boiyaré, tuáñra bekkúne parti ókkolore milaiyaré, siyasotdan ókkol mili, alem ulama ókkol mili, duniyaire keéngorí, duniyaittún onora hók hásil goríba de, duniyaire muntu diyaré keéngorí insáf goráiba de, híyanot aiyó, oinno ekkánot no aiccó. Tuáñr hotá bekkúne buzé, tuáñr hotáre bekkún asé, aró bout rekod asé to. Aró diyum incállah tuáñre. Fúni saiyó. Tuáñr nizor zuban fúinno tui.